Үтүө астардан күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги кей-поп десерти астаан көрүөхпүт. Красный бархатка маннык үрдүгэр вулкан курдуктаах баар буолар. Онтуйбутун барахпат курдук манна кей-попска туттуохха сөп. Креммыт хох буоллаҕына сгущенканы туттуоххутун сөп. Креммыт биһиэхэ сыһыарар функцияны толоруоҕа. Уонна биһиэхэ маннык шоколад наада, маннык маҕан өҥнөөҕү туттабыт. Уонна бүтэһигэр маннык киэргэтиитигэр наадалар араас посыпкалар, маннык блесткалар. Биһиги бу красный бархат ордуктарын бытырытан биэрэбит. Онтуйбутугар бу кытаанах өттүтүн туттабаппыт, онтуйбут иһин биир быраҕаллар. Бу сымнаҕас өттүн туттабыт. Ханнык баҕар аһы астыырга үчүгэй настроениелаах, ханаалаах астыахха наада. Үчүгэйдик бытырытан биэрэбит. Уонна бу сырносливочный креммытын эбэбит. Маннык наһаа илиигэ сыстыбат, тиэстэ курдук буолан тахсыахтаах. Тиэстэбититтэн маннык шариктары оҥоруохтаахпыт. Ыйааһыныр буоллаххытына отучча ыйын курдук грамм буолуохтаах. Бэрэски тиэстэтин курдук маннык ыла-ыла эргитэн кээһэбит. Туохта ыарахана ух. Уонна бу маннык шариктарбытын морозильникка 5-10 мүнүүтэҕэ уган кээһэбит. Төгүрүктэрбит морозильникка тоҥоторор кэмнэригэр шоколадпытын улларыахпыт. Маннык кыракый иһиккэ шоколадпытын кутабыт. Сразу элбэххэ туруорбаппыт, тоҕо диэтэргин иһиппит да уулуон сөп уонна шоколадпыт умайан хаалан сөп. Бу 10 секүндэлии хас да буолабыт. Шоколадпыт үчүгэй баайтак уулунна. Уонна билигин маннык красительбитин кутабыт. Онно билигин төгүрүктэрбитин морозильниктан аҕыйах секундаҕа таһаарабыт. Бу маннык палочкаларбытын бу курдук наһаа уһун буоллахтарына кыратык кычытан биэриэхпитин сөп. Бу кыраһыабай өттүтэ үөһээ буолар. Бу быһыллыбыт өттүтүнэн манна хакалааппытыгар уган ылабыт. Кыра күн Уонна кей-попспутугар анньан кээһэбит. Шоколада хуох анньан кээстэхпитинэ, онтон комнатный температураҕа Кей-попспутун маннык ылаары гыннахпытына, ону палочкабыт эрэ кэлэн хаалар. Онно мантыйдарбытын морозильникка төттөрүгэн кэһэбит. Эмиэ 10-15 мүнүүтэ курдук. Ол кэмҥэ биһиги бу посыпкаларбытын бэлэмнээн кэһэбит. Бу төгүрүктэрбитин бу хакалаппытыгар уган ылабыт. Уонна пока тоҥуор диэри түргэн соҕустук бу посыпкабытынан кушайдан кэһэбит. Түргэн баатык тоҥор, ол иһин уһаабакка кэҥээбэккэ. Аны билигин биһиги кей-попстарбытын маннык чөө баайдык ленталаан кэһэбит. Дьэ бу кей-попстарбыт бэлэм буоллулар. Бу маннык кей-попстарынан араас бырааһынньыктары киэргэтиэххэ сөп. Ол курдук Саҥа дьыллааҕы остуолу эмиэ. Кэлэн иһэр Саҥа дьылынан!